Mohe ha jwale re na le ntate ke mo a ileng a ma jwale ka mba le ba etsana go e fetileng go tlo mo batlela lerato la pelo ya hae tse gopola ka mona ka Lesotho School of Craft and Development ka mona ka mo ke ba so hantle ka dijo tsa bona tse monate ntate Isaac dumela Khotsa hantle mme o phela jwang ntate wa tseba go la se bileng tse ke ntate Isaac ke a go ntlhalosetse bitso la hao ke mang o tswa ka lebitso la ka ke lona ntate Isaac Mpewa ke motho a Thabatseka kwana Thabatseka ntate Isaac a go mpolelle he buena tsa tsena ka jeno ke eng se o batlang go ntse sona gona ga le batho ba pelo ya serati a tseba mme wa ka ke ne ke tlile kwana fela hore ke tle ke ya tle fumana yana motho e ka bana la pelo ya ka la pelo ya hao a go go ka le ntate Isaac o batla motho a jwang hantle ko wena motho a santse a tsebana o batla motho a mofuta ofe motho a jwang o go hlalosetse hantle o batla motho a jwang ke batla motho e nka ka reng fela e tla ba motho ya ka nkgotsofatsang e le nna ka nkgotsofallang seo e ka ba mohlomong ke tse re ka ra tsamaisanang ka tsona tsa bophelo tse ka re phedisang ga di amohela ka bobedi le motsa ka di 33 ntate Isaac ke utlwa o 33 o batla motho a bo mokae bonyana ke batla motho ya ntseng a le dilemo le mahareng bonyane kapo a lekana le wena kapo o fetang hanyane a sa mfeteng a ka tlasenyana ho nna hanyane ntate Isaac o kila wa nyalana ke ne ke na le molekane jwale taba tsa bona tsa re sokodisa ka nnete le batho tsa nna di loto so na le bana nne ho jwalo ba babedi jwale motho e bang o fa ena ha ona taba le hana le bana ke na hona le taba alla ha le mona ke sentse ke na le bana le nna ha ona taba ka nnete hana le bana e tla hodisa bana mo go bonyane ha ile motho e utlwana le nna ke ke thabile ha o le teng wena o ke tshepile ka le ba mo ifatole ja serate go batla o batlela lerato la pelo ya hao mme ke sa pa go mme go lokiseditseng yena tjena tsatsing ka jeno o tla mo thabela mme ntho tsa lona di tla tsamaya hantle empa ha eba dintho tsa lona di sa tsamaya hantle le teng tse se bothata tla nne re tswele pele go batlela motho ya ne a tla go khotsofatsa a tlisa thabo lerato go bophelo ba hao mme wa ka ke tla thabela taba ena o di beile jalo he ntate Isaac ke tlo bua le mme utlwena mme ena ke nne o tswa kae le gona ena se tsena ka jeno ditebello tsa bona ke difeng lenaneo la pelo ja serate he o ile a hlokomela pejana hore ke ne ke na le ntate mme o la di beya taba tsa hae a re bolella gona ena lenaneo la pelo ja serate o bewa keng ha jwale kana le mme ha go tlona mme ena o tla re tsatsing lena ke se mo beya mona lenaneo la pelo ja serate mme dumela mme ha ndona plan le bitse la ka ke Pontsho le buisa o tswa kae ke tswa Roma ke hantle se o beya lenaneo la pelo ja serate sa tsena ka jeno ke batla molekane le ntswala bobedi e se nako ka yo batla molekane ke na le lemo tse 8 lemo tse 8 matla o kila wa nyalo o na le bana ntate o ka yena o ntsa le teng ga go ane ka molao la go ane ka molao bana ba hao ba kae ke dilemo ke banana ke bashanyana ke na le ngwana na le mo di 13 le abuti a le mo di 10 a go mpolele le motho le kae di 30 motho o matlang o batla bonyane e be motho a le mo di kae a le mo di 40 ya odimo 40 ya odimo a le a ntse ba tlile le ka lwena ka pa o feta hanyane a se bothata ke re le teng ke tshepa go he motho o go lokisitseng ena tsa senna ka jeno o tla mo thabela e tla ga le ntse le bua taba tsa lona ke tshepa go ntho e lengwe e tla tsamaya hantle pakeng tsa hao le yena empa o se jwalo ntse ke le teng ka tla nne ke leke go batlela motho e mong haeba taba tsa lona di tsamaya hantle empa ke tshepa gore dintho di tla tsamaya hantle ke tshepa go mona modimo tsa senna ka jeno o tla hlona o lefatsa kopano ya hao le ntate ebe o tloa mona le wena o thabile o na le motho ke a leboha mme
mme o di beile jwalo he Mohi etsa go se fetho tsa tsena ka jeno lenaneo la pelo ja Serati ha ba dula fatshe ba yana ka diboko ba bua taba tsa bona wa tseba go ntate wa hladiletse ke sepa go tla hladiletse a bue le mme mona bue le ena hantle e le gore qetelo ya qetello ba tswe mona ba utlwana. Dumela ntate. Kgotsa Flower. ntle nne phetse jwang. Nna ka lebitso ke Pontsho lebisa ke kopa ho tsena ntate na ke ntate mang. Ke Isaac Mpeho lebitso la ka. Kopa ho tsena ntate na o dula kae? Ke ntate ke dula Mtimposo gona jwale sena. Nna ke dula Roma. Okay. Ana o itse ke mema? Pontsho lebusa. Okay. Ke ausi kapo ke mme? Mme ka ntsama. Okay. Ka nnete ke thabile go tseba o Spontsho ka nnete. Jale a Spontsho taba tsa hao kwano ka nnete ke a tshepa di tshwana le tsaka ge ke ile ka taba e tshwanang kwano. O tlile kwano ho ile ho bane hlile o ne o hloka motho ya Enga ka phelang le yena e re ka ra thusana nna le yena. Oho. Ke utlwa taba e jwalo mme le nna hlile ho jwalo ke hloka motho e nka ka thusanang le yena ka phedisana le yena ka leka ho hlola maemo a bophelo le yena jwalo ka ha ho le boima lefatsheng mona naso. Ke a utlwa ntate o na le bana ba bakae? Ke na le bana ba babedi ke meshanyana le ngwanana ba ntseng ba le banyenyana tjhe ba ha bo bona kona hona tjena ha bo bona. Molekane wena ba na le yena hona teng re la ga arohana nna le yena. nna ke na le bona ba babedi ke na le ngwana le moshanyana. Ba se ba le ba kae ka boholo? Wa ngwana na le mo di 13 wa moshanyana di 10. Ntse o phela le bona? Na ke phele le bona ba. Ba phela ho kae? Ba phela ha bontate wa bona. Re takatso ya hao ke efeng ka mokgwa hore mohlomong ha e se ke atleha hore ke fumane motho ya tshwanang le wena tje ebe o bona eka re ka phedisana ka mokgwa o jwang kapo Re ka phela ka ho shebisana hona re ba etsa bang ha ile ba rona. Okay. Nkanete nna bukwa ke thabile haholo jwale o motho a etsang ngwana wa sebetsa Ha jala ke sebetse motho a sebetsang malapeng. Oho. Ntse itshokola ka mokgwa ho bona sebetsa malapeng jwang. Lerato la hao la mosebetsi ebe ka ba la mofuta ofeng? Le Kapo ngata rata ho etsa mosebetsi ofeng? e mengata ke a o thekisetsa ka bona o sebetsa malapeng. Ke ne ke ntse ke le motho a hiruweng mme ha ke bone ka ho sa tla ba bobebe ho nna jwalo ho latela se ke jwelele ona ho itshebetsa. Jwale boithekiso ba o bona ka thabela ho rekisa bo dintho tsa mofuta ofeng? Di ngata. O ka kgona ho rekisa o le bo moitshukudi a sebetsang bo ka bo diapole bo dinamune bo mazimba jwalo ke ntho ka se thabelang. Okay. A ka nnete ke a tshepa hore ebile o motho a ka tla ho itella hona mosebetsi o mo o etsa. Ke thabile ho utlwa motho a ka thabelang ho sebetsa jwalo ka ha dikholo tse di ngata tsa bophelo. Ha le hantle nna hlile ke na le tabatabelo ho fumana motho e ke ka hlolang bophelo le yena ka leka ho hlola bophelo le yena. Ntate o le mo dike? Dilemo tsa ka di 34. Tjhe ke hona ke tlotla ke tshwara
seno sa bo 34 kgweding ya bo9 ntate gona tsena kone ketekeng tse 33 wena e bona le lone tse tse 30 tse 30 oho ana o itse lapeng ke goma kapo ke mo no dula teng bona tsena ke tloa go malante so ke hatama jwale be o lakatsa ga ka sebetsa jwang nna le wena mohlomong ha ile mo e se go kwishisana ka ho sebedisana mmoho tje re ka dula fatshe ga di shebisang ha ona bothata ke a tshepa gore tla tla gore ke tle ke di shebisang jwale wena o itse motho wa hao le a kwane jwang di kutlwe taba tsa gona motho wa bone le ena na gore ra gwane ka molao ka molao jwale o thabele ha o ka ba fumana motho wa mofuta o feng gore ntho tseo di ratang tseo sa di rateng ke difeng ke tsebe mohlomong ke tsebe gore na ke itukisa jwang hobane ke a tshepa gore o ka etsahala tse ding tsa dintho e be diqholotso mothong ha fumana gore ona lebeletse tsitsing e bebela ha fumane tsona ko se fihle hae ka nako ko ho nwa e be o robaletsa jwaleng ha o nwa fela o fihla ka nako ha ona bothata a wena bo jwalo ke ntho e sebedisang ha ke bo sebedise ho ha o nwe jwalo ha ke mo bala ha o motho wa dithethefatsi ho ka nnete motho wa kenang kereke nna ke motho a kenang kereke haholo ena ya postola jwale motho a kenang kereke ha o jwalo ka hore motho a kenang kereke o ka thabela ha o ka fumana ke kenela le nna ke kapo ba ke sa kene kereke ha ona bothata la o sa kene kapo o ikela ho ya hao ha ke tlo ba le bothata so ha le ntla ke motho a bonolo haholo o etla ga motho a kudisitse bohloko o tlo fumana tse ke dilela fela ntse ke lla ntho e thatelang ntate Modimo ke thabile ka nnete ho fumana motho a tshwanang le wena hobane ke a bona hore ke fumane motho e ba mohlomong e ka nna ba motho a molemo haholo ho nna hobane motho a ka nna le motho a itsebisetsang dithethefatsi nyelang jwalo ka ntla ka mo qetile e minate ka ntla lefatshe a yona ha e fele ke nnete empa he di ke nka qetile jwalo ka ha ke ntse ke tshwere ke ntse ke di sebedisa ka gore ke taba challenge ya bophelo ha re tlo tla o sokodisana tseleng ya bophelo ke dumela hore ke nka o sokodisa ho latela ke utlwile tlhoko tseo di hlokang bona motho wa o mo hlokang ke ya jwang ha ke motho a sokodisang ha ke motho a tsebang ho robaletsa bojwaleng ke motho a kgonang ho nahanela motho e ke phelang le yena ke fihla lapeng ka nako e nepahetseng ke utlwe hore atšhe le wena ha eba bonolo ebile motho a ratang ntate Modimo mohlomong o tla atleha hore o ntse ke fosa ebe o tla le ka ho ntataisa re tataisane le wena molekane wa hala gona ba nne nna molekane wa ka ke motho ana sebedisa ho dithethefatsi yena ka boyena jwale le nna tjhe kgothaletsong e ke le ka e fumana ke ba ho batswadi ba rona ka nnete ba re mpe re arohane do ho kene batswadi dipakeng tsa lona le babedi ke nnete ne ntse ke na le mo ba le bohale ho yena nako e ke lekang hore mohlomong re leke hore ntho tse kang tseno a di sebedise ka tsela e hantle ba ha fumantshala hore yena a se motho a jwang gore ne hlile le motho a kgonang hore a ka ya monatong hore a ba a nkwatise ke utlwe se ke se hantle gore nka tla ka re nna le yena ka kwantswe ke ho sebedisa tahi wa hae haholo ha ne lenyalo le baneng lenyalo la ona ne le la Sesotho fela la dikgomo ne o fa ka ratla ho tisa nna tla tse dipampiri dipampiri ne di sa tlatsuwa tsa molao ebile la kerekeng fela ka mokgwa kerekeng feta mono dikgomo le jwalo fela ha le jwalo le na di dipaki a kere ho ka nna etsala kgutlane le nne
Ho latela na ne re tsamaile ka tsela e jwang, ha ke nahane le ntho e bobebe haholo hobane dintho ne ntse di soka di fella jwalo ka ha ke re le ho arwaneng ho rona ho kene batswadi dipakeng. Ho kene batswadi fela morena ha a kene. So se ratang ka ntle se ka o thabisa ho ratang. Nna ntho e ke e ratang haholo nkare ke mosebetsi ka kotloloho ke mosebetsi ho feta mono ke hona hore ha ke kgutla mosebetsing ebe ke ba le boithabiso ba ka hona ke fihla hae ke phetho kapo hona ho thabela hore nke ke be le batho ba haufi le nna ka ba metswalle e hona haufi mohlomong ha re ikela hona di-drinking tsa rona fela ka kotloloho ntho e nthabisang nna ke mosebetsi. Ke a utlwa hore na se o thabisang ke sefeng. Wena o thabela ho ba le thabo e jwang ha ona le motho wa hao mohlomong? Thabo ko ba mmoho ka tlung kapa ha re tswa re babedi re kgutla. Jwale ha e le moo o kopalla botetse ke tjena, nna ke motho ka pelo tshwenyana tjheki ka ke bua nnete ko ga sa thabeleng motho a etsang diphoso tsa fela ka mmabong, empa ha ke motho a kgonang hore ke potlakele hore e be se ke sa thaba fela ke hlalose taba tsa ka hore a ka nete ntho e itseng ena ka nete ha ke e rate. Malekana ho na le dilemo tse ka lerwa ha se nako e telele ko hona e leng selemo fela ka nnete. ha a tlo tla kgutla ka mora nako e kae? Atjhe tebello ya ka ne se e le hore ha ke nahane ho ka ba ha ba jwalo. Ha o so phela le nna se mo matlo tla kgutla. Nahana ho ka lebaka la hore challenge ke yena motho e le hore e ba kuetse yena. Ke nahana hore ha ke a ba sa roba kgutla, mme ha sa kgutla mohlomong o tla fumana lebaka la hore atjhe chance mohlomong e se le fokolang kapo re be re leka ho e shebisana le wena, re leke ho lwantsha taba le wena ha mong. Jwale o sponsor wena batswadi ba hao ntse ba le teng? Mme wa ka ntse le teng, ntate wa ka o sa hlokahetse. Okay, Wena ba ntse ba le teng ka bobedi? ha ke na mme, ke na le ntate fela. Ebe ke o ka lebellang ka nna mohlomong na o ka lebella hore re etseng hle ke utlwa hore na mohlomong taba tsa rona ka leka hore re di tjhite ba ngwana. Ke utlwa hore wa itshebetsa le nna ke a itshebetsa tjhe, nna ke se ke sebetsa ka hohle hohle hore ke bona na ntho ke di hlola jwang. Ke tsa hona bo itshupolo ke kgona ke motho a kgonang le ho lokisa bo dithepa tse ding tsa bola hona lapeng mona tsena tsa motlakase. Bophelo ke ho tla thusana ho shebisana. Nka nnete nna ke thabile haholo ka nnete ho sponsor. Ke ke thabetse. Wena ha o bone ka hona le nako e le hore bana ba hao o tla tla phela le bona ka pona, ntse kgona go mo ba thabela ba hodise hoba nna bonnete ke ba hore ntse ke ba thabela hore be ntse nka nna ka leka ho hodisa kapo ka leka hore nako ngwe ba be le nna. Hona ke batho ka ba thabelang Teng ho jwalo ba thabela fela nna ba ka ha e tlo ba bobebe hore ba ka tla dula le nna kwa. hana bitse ba ho ntate wa bona. Ntate wa bona yena ke motho a phelang ho kae? Thaba tseka. Ho kae Thaba tseka teng? Mantshonyana. Jwale hobaneng o sa nahane hore na le nako ba tla lakatsa ho bona mme wa bona? Bona ntse ke ba bona, ntse ke kgona ho ya ke ba isetsa dintho. Ke na le hona fela e tlile ha ba sa tlo phela le nna ho ha. Ha o nahane ke hore mohlomong wa e mong ho na le ka thabelang hore mohlomong a lakatsa hore a tlo phela le wena? E se le boikgethong ba bona ba se ba le ho.
Wena jwale nthong tsa majole o no so sa jole wena ka pono ka kwanong ya hao le ntate o no sa mo sokodise ka mejolo? Ka nnete ke sa mo sokodise. Ho itlhaletse fela ko nna dithethefatsi ebe o tlatse motse o na ntse a kwakane ebe ha fihla ka ra ntlo wa lwana. Atjhe ke tshepa hore ntate Modimo o tla etsa hantle mohlomong ebe e tla ba ke fumane motho wa bohlokwa bophelong ba ka ebe le nna mohlomong ke tla ba bohlokwa ho wena jwalo ka ha nna le nna ke ntse ke le motho a di sebedisang ke a o sebedisa jwala fela jwale ha ke nahane taba tseo buileng ka tsona e ka ba taba tse mohlolang. Atjhe ke utlwe ka nna hlotlile ke hore re jeje go gore pele o tsatsing ena jwale o kgutlela goma kwana. Ka nnete nna ke lebile haholo ho ba le wena ka sponsor. Nna ke thabetse ho ba le wena. We hopola ntse re ka mona ka School of Craft and Development Lesotho, mme re bone mme le ntate Babile Dijo mmoho ba buisane le gona taba tsa bona di tsamaile jwang. Ntse hopola le wena ya ntse le monyetleng wa bateng felo e ja serati e re kutlwe he hore na mme na o bone taba tsa hae di tsamaile jwang ntate? O tsele jwang, o tlo ba ngwatletse jwang? Ba ngwathetsa monate nna. Ke bona sa fihlana meng o tse nna ena mang ka ile a hlaka qala ka yona pele ka itseng kolla. A go kompolele taba tsa hao le ntate Isaac o bona ka di tsamaile jwang? Ke bona ka di tsamaile hantle re tla utlwana mme. Ha nako ntse ya gona dintho di tla ya jwang? Empa ya mo sheba wa tsa bomme di kgathatso nna le wena se re itsheba bo di kgathatso fumana ka e batla ho sheba na ema o hantlenyana bomme ga rata ditshobotsi mo ha ke tsebe na ba re ha mo sheba bone le motho a jwang? Na o hantle fela. Bone le motho a hantle fela but ha bua taba tsa hae utlwa ka ke motho o ka kgonang ho phela le yena. Ha itlhalosa nna ka kutlwe ka nka kgona ho phela le yena. Wa tse ke ha itseba le bomme o bona ekare ha nne ke bona le bomme rata o bone motho a hantlenyana o bona ka le tsele mona se tsama le yena o ga eno ko aka o ke motho ka tshonga eno ke aka o ska o ka ga tsamaela mo gonyana ka tsama phela nna nka mo supa ka mo supa ka mo tswa motho a bitse ka ke thabile ha wena o thabile ha fela o thabile rona ka le ba mofe wa pele ya serati le gona ka thabile mme ke tshepa go ka nnete le tla tshepahallana le tla hlomphana le tla ratana le phedisana ka lerato hobane qetelo se re se batlang go bona gore lona le thabile. Mme ke lakaletsa ka tlo le mahlonolo. Ke a leboga mme Pontsho o di beile jwalo he mme Pontsho ha go tlo utlwa gona ntate Isaac ena o tla go bona taba tsa ngaka me jwang. Mohihe ha re utlwa hore na ntate Isaac o tla re ena o bone taba tsa hae le mme di tsamaile jwang. Ntate Isaac ke mpolele he o bile dijong le mme Pontsho le buisane jwang? O utlwile ka taba tsa hao di tsamaile jwang le Taba tsa rona re di beile ke se ke nahana hore pele ka nnete se di tla bonahala hore re ya pele jwang. Ha le bua o utlwile ka le dumellana tabeng tsa ne le di bua ke kapo jwang? Mme ke utlwile ka re dumellane. Ke ka ona le kgonyana ke bona ka ona le kgonyana ntle le tse ngata he empa e la re ha o bona mme Pontsho na o bona eka ke motho o ka mo thabelang o ebe motho wa hao? Wa tseba ke na le tumelo hore ke nahana hore ntate Modimo ena ke ena sa tla fana ka tharollo e hlileng e nepahetseng jwalo ka ha e le yena motho a re fang batho ka tsela e nepahetseng. Mme empa o mo kgotsofalletse mme Pontsho? Ho ya ka nna ka ke kgotsofetse. So tla bona ha le ntse le ya pele bona ditaba di tla tsamaya ka mantswe a makgona le tsebana re ya pele ka hona re lo tsebana. Mme ke tshepa hore he tla ha le se le mmoho le buisana mo le leng bang le shebisana taba tsa bophelo tsa lona di tla tsamaya hantle mme le tla phedisana ka lerato le kgotso le hlomphano. Le nna ke tshepa jwalo mme wa ka mme ebile nna ke na le tumelo hore ke tla mo hlompha. Ntate Isaac ke a leboha ka nnete ke lakaletsa ka tlola mahlonolo.
ke lebile haholo ka nnete, mme re lefile. Thank you, Ntate. O bile jwalo tsatsing la kajeno lenaneong la hao la pelo e ja serati. O ntso o hopola le wena o ntse o le monyetleng wa ho ba teng lenaneong lena. Seo ka se etsang fela o re tshwara ka mohala kapa o tle di-office tsa rona LNBS kapa o ye lebotenang la rona Facebook, o ye ka hara inbox, o romelle molaetsa o re bolellang hore na hantlentle wena ke seo se hlokang ho rona, o batla motho wa jwang, rona re tletsa ka ho hlokomela hore o thusa ho batlela lerato la pelo ya hao. O ntso hopola lenaneong lena le ba teng Sontaha se seng ka hora ya borobong bosiu, mme le phetwa hape Labobedi hoseng ka hora ya borobong, le boetse le phetwa hape ka Sontaha ha hora ya pele e ka metsotso e 30 motshehare. E re ba filwe mona pula ha kopana nako e tlang ho Pelo e ja serati.